vaevalt asja ära tegime, vahe saime sisse, tublit mängisime, aga kuradi ütleme nii, et närvipingel oli kogu aeg õhus. Suukest vahet suutsime õnneks hoida, no, aga seal oleks samamoodi ka võid laguneda, aga õnneks terve meeskond oli täna reis, ainult kiidusõnad, ühtegi halba sõna pole öelda. Kõik mehed võitlasid, kui olid viimse Tilgani reis. No, kaitse oli ikkagi see, mis täna selgelt ära otsustas, alla 50 hoida selline meeskond. No. ikka, no, nende kuradi vendade Ivanovitega see meeskond väga hästi hakkama reis. Nii vene kui kangureid kuradi super luks töö reis nende poolt kaitsega. Vaata tagasi, et algas väga raskelt kogu see tsükkel, et kaks kaotust ja kuidas selles tagasi vaatad, et kas see nagu kuidagi nagu karastas ja et oli nagu nii-öelda, see tunne oli käest, enam ei saa niimoodi. No, ma arvan, et see algas sellest, et me ei olnud terve võistkonnaga alguses. No. Ma arvan, et see oli üks põhjus, aga ma arvan, et eks see näitas, et kui me selle Hollandi vastu selle tähendab, alagruks edasi saime selle Hollandi diskvalifitseerimise pärast, et ma arvan, et see juba midagi näitas, et me väärime seda kohta ja noh, suuka lõppulemise. Kuidas sa ise loomustad veel, kuna seda meeskonnas valitsevast õhustikku nende viimase nelja mängu eel ja ajal? No esiteks, meeleolu võistkonna sees on super, et ma ei oskagi midagi kuidagi muud seda kirjeldada, aga ma arvan, et üks osa sellest on kogu see nõll, mis täna siin oli, et kuradi viimse Tilgani on see kuradi saal inimesi täis, et noh, see on fantastiline lihtsalt mängida. Ütleme, alguses saite ikkagi selle samasuguse pressi pihte peale nagu eelmine nädal, eks ole, et saite kergelt nagu knockdowni lüüa, et see oligi nagu eesmärk kohe nagu ütleme see laks ära panna või? Kuidas sa nagu mõtlesid seda asja? Ma arvan, et meil kodumäng, et see ikkagi emotsiooni pealt, et noh, ikkagi siin tuleb suuremat survet panna kui väljas, et sellepärast mängitakse kodus ja väljas. Ja poisid visi ära ka ju alguses, 7-5-3, eks ole, see oli ka nagu veel oluline. See oli sarnane väev, seal viskasime kõik mööda Bulgaarias, on ju esimesed viskad, nüüd panime sisse, lasime ja suutsime, et oli näha, et Gregor tegi ka hea töö, võttis selle Mirkovitsi maha seal ja ei, ma ütlesin, kõik oli kõik super töö ja noh, tal pole midagi teha. Kuidas võistkonda selle nüüd viimase mängu, nelja mängu ajal oli treeneritel nagu juhendada? Sa korra ütlesid, et nagu äänestamisega ei olnud üldse probleemigi, et siin on, kõik olid nii... Ei, kõik tahtsid, kodumäng on eriti, kui sul on täis maja vaatab, no siis on nagu... Siis nagu ei olegi vaja, pigem on need rasked sõidud ja seal, kuidas on need palavad saalid ja nii edasi, aga... Aga jah, me lihtsalt nii sama. Katsusime plaane seada. Sina oled Euroliiga mees ja harjunud nii suure publiku ees mängima, kui sa oled võrdled seda mängu siin ja Euroliiga mänge, milline see vahe on? Olegi absoluutselt vahelt rahvavahet ei ole. Et väga võimas tunne ja väga võimas atmosfäär oli täna. Ja kaks aastat on nüüd Euroopa meistrivõistluste finaalturniirina aega. Selle aja jooksul kindlasti meeskond veel paremaks minna. Ja loomulikult, aga noh, nüüd tuleb endale aru anda, et ei tohi loorberitele nii-öelda puhkama jääda. Et järgmine suvi peame ikkagi veel nokitsema ja veel paremaks saama, et me oleksime seal natukenegi rohkem konkurentsivõimelisemad ja Eesti või rahvas ei saaks meid kutsuda pelgalt turistideks. Millest nüüd Eesti koondisel praegu kõige rohkem puud on, mida tuleb Euroopa meistrivõistluste finaalturniiri silmaspidades parandada? Praegu on mul on raske see ühest asja öelda peale sellist mängu, et emotsioonid on nii kõrged, et ei taha ühtegi halba sõna lausuda, et pigem las asja jääda nii. Aitäh sulle selle ilusat turniiri.